Iya tu ampai ciccingnge matanra tu, ya ko ki anak lima monro, orang tidak ada suaminya. Mana satu? Tau mapaccing. Bettuanna ko meko lo lettuki cocok, nasaba de topa gaga taroi. Oke, anak limanna monro. Ya kokko ya jari manisna, tau engka lakkainna, aja muganggui. Itu, nappa na sampai romata, nasaba engka na lakkainna. De na napakacai-cai. Iya tosi kokko ipajjalloe itu sudah dihitbah, bettuanna engka na tau taroi, de pa napura botting. Iya kokko datu limanna janda. Magani. Itu kan mapalette cicing. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ketemu kembali di dalam channel Lahajji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Di mana pun kita berada, semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat, dan apa pun yang kita lakukan hari ini, semoga kita bisa meluangkan waktu sejenak untuk menyaksikan satu koleksi video ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang insya Allah mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah. Tapi sebelum kita menyaksikan video ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, saya mengajak teman-teman semua untuk mengirimkan pahala suratul Fatihah kita semua kepada Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, agar semoga beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, dan amalan apa pun yang kita dapatkan dari dalam video ini, insya Allah mendapat keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Amin ya rabbal alamin. Saya harap teman-teman semua bisa menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Kami muliakan, kami takzimi Akhinal Fadil, sahabat kami Ustaz Haji Fatur Rahman, yang kami muliakan Ibunda Ketua Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang beserta seluruh jamaah, ibu-ibu majelis taklim, khusus keluarga besar almarhumah Hajjah Ratnawati binti Abdullah Samad, yang pada hari ini kita mengenang 40 hari wafatnya beliau, dan juga almarhumah Hajjah Fatimah Az-Zahra binti Ande Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum. Dan hari ini diperingati 100 hari wafatnya. Olehnya itu, mari kita bersama-sama sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhumah Hajjah Ratnawati, sekaligus juga untuk almarhumah Hajjah Fatimah Az-Zahra. إلى هذه النية كل نية صالحة إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين، وخصوصا إلى أرواح المرحومة حجة رتناواتي بنت عبد الله صمد والمرحومة حجة فاطمة الزهراء بنت Anre Gurutta Kiai Haji Fatidin Sukara. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah, kaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong masaginae. Walaupun sebenarnya acarata adalah acara duka dengan mengenang wafatnya almarhumah Hajah Ratnawati dan almarhumah Hajah Fatimah Zahra. Usampaikangngi makkeda, iyaro yasengnge allalengeng atuo-tuongeng lino, memang Nabitta biasa narampe. Makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Tapi iyaro mega mulai untuk amateangengnge, iya idi engkae hadir, oke, termasuk iya, depa nato massu pole ri wettanna indo'e, iya janciangeng memenni amateangengnge okko yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya SD mopi ko to massikola, iya gurui memenni. Kelas telluki SD ni Pak Guruki. Yang ditentukan oleh Allah sebelum lahir itu ajal yang pertama. Yang kedua adalah jodoh. Yang ketiga adalah rezeki. Kemudian yang keempat adalah keadaan. Pura napattentu Puang Allah Ta'ala nappaki massu mita tajang. Dan itu ya janciangeng. "Alastu birabbikum?" Qalu bala syahidna. Jadi, iya idi okko tu okko lino, sitongenna pura makkeda to panritae, kitab sudah ditutup, pena sudah disimpan, tinta sudah kering. Jaji tattutu'ni kitta'e, marakkoni dawa'e, pura toni ipabbiring, potolo'e ipakewe maccata di Lauhul Mahfuz. Makanya alena almarhumah itu pura najjanciangeng memetti okko yolona Puang Allah Ta'ala, riolo de'napa namassu mita tajang okko lebo'na iya tanaewe. Cuma memang yasengnge amateangeng engka saba'na. Supaya iyaro nonroi tauwe mappasanre na tannia malakul maut isalahkan. Pa de to tu gaga tau ko matei, de to tu gaga tau maringerra lokko malakul maut, de gaga. Yakko makkutanaki, magi na mate yanu, majai na sedding. De tu nakkeda lakal maut muddu i nyawana. De. Padahal itu tugasnya. Makkedaki, magi na mate yanu, malasai. Magi na mate yanu, majai na sedding. Magi na mate yanu, kecelakaan. Semua bersandar ke asbab. Tapi sampaikangngi engka asbab mancaji pammase lokko tau matewe. Jadi engka asbab. Aga asbab mancaji pammase lokko tau matewe, termasuk engka haddese'na Nabitta makkeda, siesso siwennimi ummakku nakenna lasa, itu setara dengan ampunan dosa selama 1 tahun. Kato riwayat rampe makkeda, siesso siwennimi tauwe malasa, sitau dosana ipaccingi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro sitongenna lasae passusu dosa. Iyanatu ampai idi umma'na Nabitta, mega ladde tu jalur pammase natarongngi Puang Allah Ta'ala. Dari wudu ke wudu, majjenne'ki lokko jenne'e passusu dosa. Sempajang parellu lokko sempajang parellu e passusu dosa. Sempajang Juma lokko sempajang Juma e passusu dosa. Dari umrah ke umrah penghapus dosa. Dari haji ke haji penghapus dosa. Dari Ramadan ke Ramadan penghapus dosa. Dari penyakit ke penyakit itu juga penghapus dosa. Jadi mega ladde tu pas pammase natarongngi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu ko to majjenne, Dosa itu tallegga, ko to majjenne si pallawangenna iya tu napaccingi Puang Allah Ta'ala. Sempajangnge makoto. Iya ko to massempajang parellu, makkeda Nabitta, iya ko roko sibawa ko sujud ummaku ko massempajangngi, taddenna i dosana pada taddenna na dodongnge pole ri takkena jui. Itu ampai ko to massempajang maringeng pappeneddingnge ko to pura mabbere selleng. Matana tu pappeneddingnge ko tamani wettu sempajangnge na depa to massempajang, samanneng kaseddi babang. Tapi iyana to purana mabbere selleng tappa samanneng ka gaga lega, maringeng pappeneddingnge. Ri sesena tau tuli magala e massempajang, iyami ko mappettu-pettu pada-pada moi. Iya, jadi pede matana mi ko massempajang. Iyana tu hikmahnya sholat. Iya tona tu ampai ko lalenna sempajangnge dua onrong pake kalimat subhana. Nasaba iya tona tu onrong massussu dosa. Kega iyaro, iya ko rokoi subhana rabbiyal azim. Sibawa ko sujui subhana rabbiyal a'la. Makanya yang disebut memang itu ruku sibawa sujud. Iyana tu ampai engka tau panrita ko hikmah, tania pikki. Iya ko hikmah makkedai, makanja ko to roko sibawa ko to sujud ipettettaiwi supaya mega dosa, mega dosa talegga. Iya. Pai ko cinampa ladda mi roko, depa na taddenna na tottokko. Ega makiro. Jadi itu anunya. Itu ampai Nabi itu biasa sholat agak lama sujudnya. Ya murui baca de to tambahan, ya matoro subhana rabbiyal a'la, tapi diulang. Engka tu penjelasanna gurutta Kali Sidenreng almarhum makkeda, iya ko penjelasanna kita pikir, papikir makkeda, iya ko nabitta katellu nabaca, apa nabitta dega dosana. Jadi ko nabaca katellu, appalang maneng. Yopu idi mega dosata to melo massempajang, iya ko katellu mi baca depa nacappu dosae. Iya ko ibaca kapitu nappa icappu dosae, tapi depa gappalanna. Itu begitu. Jadi itu penjelasanna gurutta Kali Sidenreng almarhum. Makkedai, dan dia mengambil pendapat itu dari alena pangulutta Imam Abu Hanifah. Itu. Kemudian, alena almarhumah, siaga je ro anakna, Ustaz? Empat, laki-laki, perempuan. Tellu orone, siddi makkunrai. Iya, alhamdulillah. Upasengi makkeda engka to tu laleng asalamakeng, idi tau matoae de napole okko idi. Tapi pole okko wija-wijae. Dua tu hadiah pole okko wija-wijae. Nomoro siddi syafaat pahala. Biasa tangkalinga istilahna tau matoae riolo makkeda, iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Biasa tangkalinga. Iya ko tau laingnge murennuang buta rapa ko. Aga maknana? Itu syafaat. Iya makkeda iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Magi nakkeda buta ciwali? Nasaba iyaro anana'e, iya ko engka anakta nassempajang, engka appalangi lolongeng. Iya ko engka anakta massidakka, tania idi nassumbangeng, tania. De nakkeda almarhumah, tidak. Untuk alena. Jadi ko massempajangi anakta, mangaji anakta, engka tu appalanna lolongeng tau matoae, indo'na, sibawa ambo'na. Jaji dena tania pahala ikhususkan iye, tania. Yasengngi syafaat pahala. Jadi bettuangenna engka mulolongeng siwali ko makkasiwiangngi wijammu. Iyana tu ampai ko engka tau manang manrasa ladde'i. De to ga tau manang okko. Iya, iya. De topa natiti, Bu, nappai koma. Gitu. Iya. Iya. Jadi iya tu wija-wijae, engka leteng asalamakeng pole okko ana'e. Engka dua tellu haddese'na tu. Engka haddese narampe Nabitta makkeda, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Iya. Yang kedua, siapa yang memiliki dua anak yang meninggal tapi dia belum balig, anak wali, istilah tadi. Sempat depa naballe ga namate, na anak biccu, makkeda Nabitta, itu ibunya diberikan jaminan oleh Allah. Anak itu tidak akan masuk surga, dia akan selalu menunggu di pintu surga. Iya. Jadi itu ko leteng asalamakeng itu. Cuma mega mi tu tau makkokkoe, de nalolongeng iyaro. Sebab magai, dia berbuat syirik. Nasaba iya mi ro tolak itu. Iyana tu ampai setangnge makkuraga, pakabiling-pilingi tau engkae anak biccu mate. Maderri tuli engka mappanippiangngi alena makkeda deje makaleleangngi je onrakku makkeda la anakku padahal setang. Iyanatu biasa nakibuarengngi ranjang, tau-tau nalliang waju-waju, padahal anakna matewe nalliang waju-waju, iya tuwe de nengka nalliangngi. Iya. Tapi de to gaga kodi. Iya. Iya. Makkie. Iyanatu iya ampai saya mengambil langkah, langkah istilahnya antisipasi. Makkeda idi makkunraie supaya de napakabiling-pilingi ibellisi, usahakangngi sempajang wittiri memengngi nappa matinro. Assempajang wittiri memengngi nappa matinro. Apa iya tapura mo mawittiri, de namungkin nagangguki jing. Ndak mungkin. Iyanatu ampai tau pura mawittiri tu, de tu nakatulu-tulu maja. De. Iya to tu jaminanna wittiri e, nasaba makkeda memang tui Puang Allah Ta'ala napodangi Nabitta, siapa yang berwitir, maka dia berada dalam genggamanku. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko meko mancaji walli, awittiri bawang no nappa matinro. Karena itu adalah kekasih Allah. Iya, mega apa tu tau, Pak, de nawittiri? Mega. Iya, de namariga ko moto pi tawittiri de. Engka tau lao mattarawe, pura mattarawe de nawittiri. Nah, iya ku iya awittiri memang ni, nappa ki rewa. Iya. Iya mi ko meki massempajang tahajud, aja na tawittiri. Aja tawittiri pemeng, sisenni mawittiri. Karena memang tidak boleh dua kali witir dalam satu malam. Walaupun matu engka pendapat makkeda ijama sisiddi. Nipaggenna iyaronna, kattellu to. Tambai ciddi to massempajang jo sirakang, nappa itutu. Itu kalau saya itu saya belum dapat kalau hadis, yang hadis itu la witrani la fil laila, wedding akkadua te mawittiri siwenni. Ah, itu. Jadi cicami te mawittiri. Tapi tania tu pattutu na iya manenna sempajangnge. Jaji, iya ko puraki massempajang wittiri, de namariga massempajang tahajud ki, tapi jangan diulang witirnya. Iyami tu nasengnge Nabitta pattutu, menurut penjelasan tau panritae, pattutu na sempajang parellue. Makanya ko puraki massempajang mangaribi aja tawittiri, purapi issa. Iyanatu nakkeda akhirkan witirmu. Maksudna akhirkan, purapi issa nappa ko mawittiri. Aja tapahangi makkeda sininna sempajangnge tattutu ni ko purani mawittiri. Tidak. Hanya sholat fardu. Iyanatu ampai wittiri dikerjakan di malam hari, nanti sudah isya. Makanya makkeda Nabitta akhirkan witirmu. Itu. Kemudian, yang kedua, saya wasiatkan ini. Makkeda karena engka lete asalamakeng to, itu pula ku bija-bija. Iya ko engka anakta nakkibua deceng mo sukuruni. Namo de napatujuiki, tette to engka lolongeng. Tette engka talolongeng. Iyanatu ampai makkeda pede megai anak, pede mopa i tauwe. Iya, aja nanti tatajang ero makkeda PNS pi anakta apa pi nappaki asa mopa de. Yang penting massempajang ni anakta mopa ni. Iya. Yo pokoknya tu makkeda de narajin mangaji de naga, yang penting macce mangaji. Iya, apa iya nassempajang tu mangaji ni. Iya, apa de na nabaca na tu Fatihah. Iya, itu. Itu kuncina. Iya. Na nabaca na tu Korangnge, iya ko Korangnge nabaca kan mangaji matoi. Itu kuncinya. Tapi liangngi tu barakakna ko Korangnge, apa iya tu yasengnge syafaat je pattulung. Na iyaro yasengnge syafaat mega-ega. Jadi sebenarnya iya tu makkeda engka na istilah makkeda iya ko wija-wija murennonga buta ciwali ko nasaba memang engka jalurta. Iya tu deceng napigau iya na tabbagi dua. Engka nalolongeng langsung alena, mutlak nalolongeng, engka to hadiah lao ko tomatoanna. Engka hadiah lao ko indo ambo'e. Engka mi tau panrita makkeda, iya mi ko de muhakekai anakmu, de mulolongengngi. Apa setiap bayi yang lahir itu tergadai. Maka tebuslah ia dengan akikah. Iyanatu ampe engka tau panrita makkeda, ko engka anak, namo de nagenna 7 esso jajinna, najajinna namate, tette muhakekai. Namo siesso mi jajinna namate akikaiwi supaya mappunnaiwi. Nah, itu ada pendapat itu dan itu kebanyakan ulama pakai. Aja tatajangi makkeda 7 esso pitu na, ya ko de nagenna 7 esso. Walaupun engka pendapat makkeda 7 esso. Iya. Jadi iyaro magi na berbeda, Pak Bu. Lawita ko kita pikir makkedai penjelasan tau panrita. Iyaro akikae dianjurkan karena kelahiran anak atau karena 7 harinya. Ah, kan makkiro. Iyaro nonri berbeda. Makkeda iyagaro akikae dianjurkan karena anak itu lahir dalam keadaan hidup atau karena sampai 7 hari. Makkeda to panrita laingnge, de, iyaro akikae dianjurkan karena kelahirannya, bukan karena harinya. Itu harinya adalah sunnahnya. Jadi sunnah akikah pada hari ketujuh. Iya ko de nadapi pitung esso namate, akikaiwi. Tetap muakikai karena akikah itu diperintahkan karena kelahiran anak, bukan karena 7 harinya itu anak. Jadi itu kuncinya, sehingga berbeda pendapat. Pada muia tu, anu ya, Bu, aga senna je, berhubungan suami istri di bulan Ramadan siang hari. Deto nengka tapigaui. Oh, deto. Makkuye. Engka tu pendapat, termasuk Imam Malik, tania berhubungan bawang, Bu. Namo manrewe sengaja tanpa uzur. Iya tu mattola puasa to 60-na essona. Maega ni nakenna. Alasanna Imam Malik aga? Ini walaupun de na iya ripake kan, saya kan pakai masih mazhab Syafi'i. Ya ko Syafi'i itu kalau makan ya ganti satu. Kalau berhubungan baru ganti 60 kan. Kalau Imam Malik tidak. Iyaro larangangnge, makie, penjelasan Imam Malik. Saya harus jelaskan ini supaya kita paham. Makanya iya garo berhubungannya dengan suami istri, apakah itu zina atau tidak? Kan bukan toh? Iya ko berhubungannya sibawa lakkaitta, suami istri kan bukan zina. Itu halal. Tapi kenapa dilarang di siang hari di bulan Ramadan? Karena itu bihurmatil, menghormati Ramadannya. Jadi tania berhubungan bawang, namo manre ko ramalangi, 60-na mutolai. Karena menghormati Ramadannya. Itu pendapatnya Imam Malik. Nasaba makie, makanya Imam Malik, engka tau matu makalasi, ako engka botting paru. Manre jolo, nappa berhubungan. Siaga natolai? Kan siddimi. Kan siddimi natolai to. Nasaba yang membatalkan puasanya bukan hubungan, tapi makan. Manre jolo atau minungi jolo, nappa berhubungan sibawa pasanganna. Kan dena 60-na natolai, siddimi. Apa makkedai, urusak puasaku. Makkiro. Inilah sehingga alasannya Imam Malik mengatakan tidak. Pokoknya makan dengan sengaja berhubungan sama-sama ganti 60. Itu kuncinya. Apa engka tau matu makkeleng? Apa napikiriki naseng ko berhubungan nggak 60 natolai, tapi ako manre ka jolo, nappa berhubungan ka siddimi utolai. Wah, manyameng iye. To manre bamma ni jolo. Irusak jo puasa nappa berhubungan. Itu sehingga Imam Malik itu menutup jalur itu. Jadi, yang penting tapahangi makkeda makie. Engka kama matu paccarama ko masigi ko ramalangi taruntu makkeda pokokna tau manre ko maga pokokna 60 diganti, kada wayana pendapatna Imam Malik. Itu. Jadi, itu kaidah-kaidah hukum-hukum fikihnya. Kemudian, engka to tau tu salama gara-gara anakna. Makkedai Nabitta, iya ko engka tau mate nasabbara keluargana, tarimai ketentuanna Puang Allah Ta'ala, degaga iwalekeng iya tu tau matewe kecuali suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Tau matewe ga nasabari nasalama iyaro, tania. Tapi keluargana. Iya haddesa e ku ikaji dalam tasawuf, bukan fikih ya. Kalau dikaji dalam tasawuf, iyanatu ampai, iya ko engka tau keluargata mate, aga istilahna ro, de wakkeda mario marennuki, apa iya ko makkeda mario marennuki salai. Makkeda marioki itu, tapi kalau ulama tasawuf, mestinya marioki. Iya ko matei gurutta, matei kekasih kita itu meninggal, mestinya marioki. Ko menurut tasawuf, magai. Makkeda kekasihnya ingin bertemu dengan yang dicintainya. Apa iya tu tau matewe, tau melo lo siruntu Puang Allah Ta'ala. Na iyaro ka Puang Allah Ta'ala tuli mewe lo siruntu. Massempajang alena mewe siruntu. Kan massikkiriki, mangajiki, degaga maladde ipominasa kecuali ingin melihat wajah Allah secara langsung. Sebagaimana Rasulullah melihat wajah Allah ketika Isra Mi'raj. Jadi maladde naporiorannu te siruntu siba Puang Allah Ta'ala. Na de mulle siruntu ko de mumate. Jaji iya tu tau matewe tau lona siruntu. Berarti de nawedding to masussa. Mestinna lai ikhlaskanmi nasaba laoni siruntu sibawa Puangnge. Makanya makkedaki kembali ke rahmatullah. Tapahani, Bu? Jadi, iya ko matei lakkaitta, kadaki, "Alhamdulillah." Jolo, jolo. Tennia iyaro lakkaitta matena na to makkeda, "Alhamdulillah." Makkedaki aga? Laoni siruntu tau ripojinna. Laoni siruntu sibawa puanna. Makanya dalam tasawuf itu kita tidak boleh menolak takdir Allah. Iya carana itarima makkuiro. Tapi magi na to terri? Karena kecintaan kita juga kepadanya. Kan makkiro? Tapahani? Iya, aja, tapi aja tasalah paham, ha? Apa iya tu ko pattareka mawatang. Nasaba iya ko deni paham maderri makkeda tau masalah topa iya mate lakkai na nakkeda alhamdulillah. Ya kan? Iya. Kan kadang-kadang masalah. Padahal itu kuncinya. Jadi orang yang cinta kepada Allah dan Rasulullah, kalau ingin ketemu dengan Rasulullah, ingin ketemu dengan Allah, meninggal. Maka orang yang meninggal disebut kembali ke rahmat Allah. Makkitu. Jadi, tapi itu hakikatnya ya. Makkeda mape to terri, dena marigaga. Makanya Nabi itu tidak melarang menangis. De nattengi tauwe terri ko amatengengngi. Nattemmi Nabitta de to ikhlas tarimai ketentuanna Puang Allah Ta'ala. Apa alena mappinreng, ka dega yappunnai to. Sunge'e de ni yappunnai, nappinrengemmi. Pakkulleangngi engka mate. Parengkalingae, ka doccilie maddekke okko lahiranna, tapi iyaro marengkalingae ka parengkalingaemi. Makanya engka tau pa engka mui doccilinna maka lebba na de nangkalingai. Apa katanya doccilie marengkalinga, parengkalingaemi, ala mi iyaro. Katapahani to? Jaji aja takkeda tuli engka mi aro parengkalingakko, pa tuli engka mui doccilikku de. Engka mui doccilie tuli kedo-kedo na de ni angkalinga. Matae makkoto, engka mui lala, de na naitai. Na makkiro. Yo poko de metto ga matanna memang. Nasaba pakkitaemi tu tania matae. Ala mi matae. Makkiro atie papinra maneng mi de gaga. Iyanatu ampai de nawedding iruba pabberena Puang Allah Ta'ala, Bu. Kang anu pura napattentu Puang Allah Ta'ala, ya anu makko anninna. No? Aja nani paleste. Iya. Iyanatu ampai, Pak, ko puraki mabbaine makkeda, "Saya mau puaskan istri," aja bawanna de tullei. Puang Allah Ta'ala lagi matorokangngi naruba mopa, apalagi ko idi mi. Iya. Yang baru bergabung di channel Al Haji Bugis, kami ucapkan selamat bergabung dan selamat menyaksikan. Jangan lupa like dan subscribe channel ini, channel Al Haji Bugis, dan aktifkan tombol lonceng yang ada di bawah agar teman-teman bisa mendapatkan notifikasi bila ada video terbaru dari channel Al Haji Bugis. Dan bagi teman-teman yang sudah subscribe, kami ucapkan terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Bila video ini serasa bermanfaat bagi kita, mungkin kiranya bermanfaat juga bagi orang-orang di sekitar kita, alangkah baiknya kita membagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita ataupun di media sosial kita semua. Semoga kita bisa mendapatkan percikan amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan berupa ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapapun yang menyaksikannya. Mari kita lanjutkan kembali. De tulle puaskangngi makkunrai, apa manessa Puang Allah Ta'ala na lagi malengi naruba mopa. Tapi de to gaga ko de gaga. Iya, amang, amang. Kemudian, kan iyanatu to makkedami hak pakai, tania hak milik to. Iyanatu nakkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Pole okko manengngi Puang Allah Ta'ala narewe lako Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ko mammulai kabur pakkitatta, aja takkeda, "Magi je matakku na buta?" De, akkedaki, "Eh, Puang, talengnga, tapattettekengnga pakkitakku supaya weddingngi upake mangaji." Rewe tu pema ko kabur. Makanya itu guru-guru riolo ko mappangaji, maderri tu bulu matanna, meni nasampo matanna, tau matoa kasi, tapi dia tidak pakai kacamata. Magai? Karena dia memang minta. Kemudian, jadi upahangi ki, iya tona tu ampai Nabitta, nasuroki sidekkai watakkaleta. Napassidekkana watakkalewe naseng Nabitta, itu dua rakaat sholat sunnah duha. Nah, jadi iyatu tau madduhae, ipassalama tu watakkalena. Engka tau panrita ka pahikmaya, makkeda pahikmae, iya ko passidekkana watakkale berarti pattolak bala, pattolak watakkale kan? Iya ko meko tuli makanja parengkalingatta, makanja pakkitatta, tidak mudah fisiknya lelah, maka suruh sholat sunnah duha, muduan rakammi. Natolak iyaro balae lokko takkalena supaya dijaga penglihatannya supaya tetap utuh. Nasaba nasidakkaiwi matanna. Tapahanni? Nah, iyanatu nakkeda as-sadaqatu tadfa'ul bala, tapi passidakkana watakkalewe tu dua rakaat sempajang sunna duha. Nah, itu. Tapi ya ko makkedai labani Ustaz, kabur ni pakkitae, engka tu makanja pabbura. Aga makanja, wae jenne, usahakangngi nagessai wae jenne matatta, ko majjenneki. Iya, kasih. Biasa moki majjenne nagessa wae jenne matatta, Bu. Aja nitutu mate, aja tomo, aja mota bulla, Bu. De, yang penting nagessai wae jenne ko majjulu mata. Iya, yang penting. Yang penting nagessa ko majjulu mata kita usahakan nagessa wae jenne. De tu nabuta-buta matanna teko iya tu. Barakka'na tu wae jenne. Engka jamaahku, saya 3, 4 bulan yang lalu ke Jambi, ke jamaahku naseng, "Iya biasa Ustaz, pada botolo e kacamataku." Uwangkalinga ceramata, 5 mpuleng mi Ustaz uamalkan, de na wakkacamata lettu makkokkoe. Itu setiap berwudu. Istilahnya naniakan memettoi berdoa. Iya. Iya. Jadi, tapi yang begitu memang harus diniatkan. Tu barakka'na itu jenne itu. Apa itu jenne, dena mabbissa tu mappepaccing. Iya. Iyana tu ampai jenne, de tu narusak ko puja kita manu, de narusak. Mangkel kamaki tai manu atau najambai ki cicak, maka narusak jenne ku, de narusak. Demi nacocok to massempajang, apa mutanajjiski. Nah, makanya lo tabissaiwi ero tai manu e, napaki lo massempajang. Aja na tajjenne, pemeng. De narusak. Mega apa tu tau salah paham? Pura leja tai manu, le majjenne pemeng. De narusak jenne ko tai manu mi puja. Demi nacocok to massempajang, apa mutanajjiski. Ah, lo banni mabbissa kaje, napa lo massempajang. Tabissai banni ero najisie. Tapi makalele tu jenne. Jadi tennia ero rusak ya, tania. Aga pe rusak i. Ah, ko sigessai oli e makkunrai aroane tania muhrimna. Dega pallapena. Tidak ada pelapis. Langsung sigessa. Iyana tu nabatal. Gitu kan. Makalele tu sigande kamaki siba lakkaita lo masigi massempajang. Takkaddo-kaddo. Nappa takkatenni limanna tanpa pelapis. Batal tu. Iya. Iya, apa iya tu lakkai iya tania muhrim, Bu. Iya ko loki Makka, makkeda dampingi ka muhrimku na lakkaitta. Iya ko muhrim tu, ko menurut Imam Syafi'i, bukan suami tu tidak masuk muhrim. Nasaba mahram itu dua syaratna, Bu. De nawedding nikahi, de to nawedding gauli. Makanya yang mahram itu anak, kemudian ibu, jalurnya ke atas ke nenek, kemudian saudara, itu muhrim semua. Nasaba de nawedding nikahi, tidak boleh digauli. Iya ko suami, na inikahi di dan digauli to. Makanya suami istri itu bukan mahram. Kalau Syafi'i, yaitu makkunrai hak pakai. Tania hak milik, tania hak pakai ini. Hakut tamlik itu. Makanya itu makkunraie susah, Pak, Bu. Namo pekko bateta melo cerai, de to nacocok ko idi tentukan, makanya harus diwakilkan. Ya namo congkiriki makkeda, "Tellako, tellako, tellako, tellako," de na berlaku. Namo maggalereki luppa-luppa makkeda, "Tellako, tellako, tellako," de na berlaku. Yang tania pengadilan putuskan. Nah, itu makanya mewakilkan ke pengadilan. Kecuali aroane makkeda utellako, langsung berlaku. Nasaba kita yang dikhitbah. Nah, makkiro, kapuraki yelli to. Pada ko to melli HP baru. De na cocok HP makkeda paja ka iya mancaji HP, paja ka mancaji HP. De na cocok apa alena waja. Tapahani ga? Iya, tapi ya ko punnana HP makkeda ipe aja nak pake ko, nak benni selesai ni. Tapahani, Bu, to? Iya, ko melli HP baru lakkaita aja tambah susah. De na paham. Itu maknanya. Makanya Syafi'i itu mengatakan tidak berlakunya talak dari istri itu karena hukumnya begitu, Bu. Itu pentingnya memahami hukum-hukum fikih. Kemudian, alena almarhumah, kangengka kasi wija-wija nasalai, maka itu kuncinya saya wasiatkan apa makije, iya ko indo itu mate, itu tumpuan doa itu lepas. Iya. Karena kunci kehidupan dunia itu sebenarnya ada pada ibu. Makanya itu ibu itu ketika berdoa tidak ada pintu langit yang tertutup. Bersamaan itu terbuka. Itu hebatnya kalau ibu yang berdoa. Pammasena tu ko tomatoa millau doang. Ya, makanya orang yang masih hidup ibunya itu sangat bersyukur sekali. Tau mupa ladda itu. Cuma kadang kita tidak gunakan. Yang nggak biasa nih. Padahal sebenarnya jalur keberkahan dunia akhirat itu ada sama ibu. Makanya kenapa disebutkan al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu ada di bawah telapak kaki ibu. Mega kata udena itu tidak dipahami secara lahiriah, Bu. Maka dan ko kiyawana pala kajena indo e monro surga. Kenapa disebut telapak kaki? Karena telapak kaki itu artinya tempat yang paling di bawah. Artinya takzimmu, penghambaanmu kepada ibumu itu adalah surga. Nah, merendahkan diri di hadapan ibu itu adalah surga. Tapahani, Bu, ah? Apa mega tu tau makkokkoe yase ina indo'na. Indo'na na mabbissa penne mannasu, anakna ma-HP. Mega ni makkokkoe to? Nadapi ni wettunna tu nasengnge Nabitta, ata jajiang ngerung. Iyanaro namassu. Ketika budak melahirkan raja. Tomatoanna napancaji budak, nasaba maga indo'na namassessa, indo'na namadako sessa, indo'na massering, indo'na mappel, monro alena mattitte. Tegere. Kemudian apa kata Nabi di hadis yang lain? Ketika binatang lebih dicintai daripada orang tua. Kita negeri makkokkoe, natimpu cokinna, de nengka natimpu tomatoanna. Muncul itu semua. Tapi de tu pagaga ko kampong taiji makkoro di. Hah? Mega toni. Iya. Iya. Itu, Pak, itu, Bu. Itu sudah muncul semua. Kemana nih kamu, Pak? Itu tanda kiamat itu, Pak. Tapi aja mota maseleng, de topa baja kama lino. Atau di mappabito, mappabito kan macawe ni kama lino, macawe ni kama lino, aja mota maseleng. Engka hadis na Nabitta pura baca. Dan ada beberapa ulama yang membahas itu. Makkeda ko meko mite wettu kamana lino kaminang macawe, aga. Ketika dua binatang sudah tidak ada. Yang pertama adalah kambing. Ya ko dena gaga bembe, macawe tongan itu kama lino. Selama engka mopa bembe, aja mota maseleng. Makanya ako lalo ka nengka mopa wita bembe, ko pabbalu bembe, de maseleng. Iya. Kenapa? Itu penjelasan ulama begini, hadis ini dulu saya maka, mano nengka bembe dengan unta. Ada yang menyebutkan bakara, sapi. Maka mano nengka bembe. Oh, ternyata makkeda iyaro tauwe ko jajiwi, disunnahkan diakikah ketika laki-laki diakikah dengan dua ekor kambing. Magi iyaro bembe e, Pak, Bu, na cia cappu. Mana cia cappu? Na taddua je tu igere ko roani tacciddi ko makkunrai, de piga sukurangnge, de piga tolotangnge ko engka gaga na pigau. Na siattau nappa wedding yanre bembe e, sitau lebbi. Na nanae siaga kan najaji. Na taddua mi tattellu mi anakna bembe e. Na siaga kan na tau jaji. Mana cia cappu? Magi coki e, tallima, tappitu anakna, magi de nengka de na mega na de to ka tau manre. Nama-nama gare. Siaga kan anakna sue. Tappitu. De gaga tau gere, de gaga tau manre. Magi nengka de na memaega, coki makko to. Tapi magi bembe e dua mi anakna, tellu anakna. Nengka tau mahakika igere si mana cia cappu. Itu adalah sesuatu yang ditetapkan oleh Allah. Makanya makkeda Quran desa iya na de na gaga iya dua olokolo e, macawe tongan itu kama lino karena Allah sudah tidak menginginkan ada bayi yang lahir di muka bumi. Jadi sunnah itu ditetapkan, Allah yang mengatur jalurnya. Jaji aja tamasela ko engka anakta jaji aja takkeda, "Wih, mesi ongkosoki." De, akkibua mui. Engka dalle'na. Iya, akkibua mui. Aja mo tamasela. Iya. Pa mega tu tau nasa, "Wih, ongkosoki simaga." De, engka dalle'na, okko midi lalo. Pada mi ko engka anak massikola, tapassikolai. Aja tamasela, yang penting de tawajai makkeda sogo ite nokko rottama, apa ya kota sogo nokko rottama masessaki tu. Apa de nokko tu, de naseko tu dalle tasitongenna nataroangengngi, idi mi melo lokkoro. Makanya ko engka anakta tarima ko sikolae makkeda isi anu pakkamajana koro. Aja mo tamasela, yang penting lulus murni wi. Engka dalle'ta, biasa tu ko makkiro mabbalu-balu ki, engka teppa engka usaha, iya motu ipake. Makkamaja na selesai ana'e massikola, tapi selesai ana'e massikola, macet toni usahae, nasaba dalle'na memang tomi napalalo Puang Allah Ta'ala koro. Aja mota maselang. Aja takkeda aga nenongi aga, aja na maddekeng, jokka bawano, na Puang Allah Ta'ala matoroi dalle, manu'e lagi ta 20 ana'na cicak jaji manre maneng mo nappa menre. De to nengka nakkareso wenni manu'e, depa nalabu matanna esso naluppa menre maccekkeng. Iya idi lettu tate 11 mattassi sipangerre-ngerre na ciddi mi ana'na na mencok. Wah, kamana kunru. Entero. Nama-nama igare. Ya nanti ampai Pak Bu, tidak usah aja ta masalah. Menre dalle nanti aja ta masussa. Na tania dalle tanala. Iya, iya mo tia upau. Maka apa tu kata ko mabbalu, baluna napa tarala te tapampedisi. Bukan. De na me tarala balu-baluna, nasa pole memang iyo na makatanni bianukku pura sina karawa-rawa de situ na tarala. Awe. De to na ga dalle na lolongan toni dosa. Na pura natoro, namukko sumpatta ko dalle na memang te na lua tauwe. Widi mento punna. Engka lalenna. Cuma maddupa-dupami lalenna dalle, engka dalle yakkuragai pa, engka to dalle yillau pa, engka to dalle malasa pi nengka. Iye, pa engka tau pa, iya pani bawa basuki sibawa golla kessi ko malasai. Iye. Iye. Aja takkada aja no malasa ko makku itu de, makku mettopi ro lalenna. Pada mo iya tu ko engka tau mala dalle nalliwa batena mala, tette to massu, engka to haddesana. Saya baca itu, aga nasa Nabitta. Orang yang melakukan sesuatu dan tidak semestinya dia diberikan rezeki sebanyak itu, tapi dia mengambilnya dengan sebanyak itu, maka Allah akan membukakan jalur supaya rezeki itu keluar. Tapahamo maksudna? Iya ko guru sikola pahonor 300 sabbu gajinna siuleng, de nengka na malasa anakna. Iya ko malasa anakna, daung kiloro mi napanreangengi napaja. Iya, nawerru-werru mi paja ni. Tapi iya ko anak anggota dewan malasa, pabbura Singapura penelliangi na menurut mesau. Iya. Iya ko anak ta malasa ni panre bodrex tapa paja. Tapi iya ko tau sogi, iya ko bodrex de na paja. Magai, nasaba makko mettiro jalurna nappa massu, de na cocok massu dina ko de na koro. Apa masekkei? De to nako maneng. Iya, iyanatu ampai makkeda ko engka gaga tapigau aja lalo tamelo target i matanre. Magai, lai nabukka tu Puang Allah Ta'ala lalengnge supaya massu ero gagae. Nasaba tania hak ta sitongenna. Iyanatu ampai marepa waccarama makkeda iya tu passara pis televisi e, gulukase, passara pis AC. Jara tu sogi. De, aja mo tersinggung, ah? De to kako. Magi ro passervis televisi elektronik na maderri. Maderri kabalna mi televisi solangnge nala, na solder yo koro televisi masolangnge, nappa napakkamaja te 300 sebbu, padahal de nalliwi. Itulah yang membuat de nulle tuli tabbukka. Iya. Iyana riaseng aga-aga de na barakka de sakada aga yelliangengngi nacappu. Ah. Tapahanni, Bu? Iya, jaji mo tamasela ko engka gaga na tajama nalengi te cedde. Aja mo tamasela. Natutu Puang Allah Ta'ala lalengnge supaya tu dalle de nassu. Karena magi ero guru sikola 300 mi sabbu gajinna siuleng, napangelli sampona miro sibawa, ko nasessai wajujunna nacappu e. Magi na mengka mato bolana, engka mato motoro'na, nasaba Allah tutup jalur yang bisa membuat dia keluar rezekinya. Tapahanni to? Iya, itu ampai matanre jabatanna te, mega gaganna pole, mega to tu lalenna massu. Iya, aja takkada manyameng anu, manyameng mokki idi. Iya. Mangkada mangoto baru yanu manyameng. Idi mi makkada manyameng tudang ko tembok-tembok, iro to mangoto mapeddi ulu sappa dui makka maja cicila. Mamma ni tinro ta idi toli engka mopi galullu i matanna nappai je sianu, nappai siani. Pura sinawaja, tanggala 1 nawajai. Gangkami tanggala 3 mamma tinrone, tanggala 4 maselessi. Genna moga yakka majarang uleppe amarro. Ya situ tuli nawai. Iya. Makko, yo pidi de gaga inretta, hais. Dega. Manre manyameng, matinroi manyameng, makko tu. Jadi aja tamelo masussa. Makanya guru teko dapat tellu mi, aja melo dapat pitu. Nah, iyana tu tau masussa. Makanya to mata riolo ya koju mulai mi jokka aja mulari. Iyana mega makkoko to. De to kokko e. Ni tete mabbulawang, bu, mali mana sulawang. Padahal maka soli ulaweng, oh, tempeli nuku, tempeli nuku, oh, kemana nih? Pak tau Sidrap e wita makkoro. De to gaga ko di. De to je. De to je wattengi ko kampung ustaz e makai ga. De to je wattengi mabbulawang, abbulawang moki. Cuma jangan berlebih-lebihan. Makanya kenapa ada ukuran agama jangan berlebih-lebihan, nasaba engka tau maja nyawana tu. Ko sideppeni tau degai ulawenna, minderni. Sai de kasi lala maneng tai di degaga. Iya de, minder. Makanya Nabi itu meminta kita berpakaian itu aja. Ita gare ko biasa-biasa pakaian nigi-nigi, wayo sideppe, de narisi te makkeda de makalele seddi. Oh, yo pokong kemana ni lala-lala de na gaga. Ya na tania anggotana. Nah, itulah yang jadi masalah. Dia to ko di apa iya ko perhiasan ibu, ciddi bapita, ciccing. Dega perhiasanna makkunrai pita kecuali ciccing. Nasaba sininna perhiasanna makkunrai, okko manengngi aurat e monro kecuali tangan. Aga, okko allongnge, rante. Makalicu buto? Iyo pu makkokko rante monri saliweng. Apa iyaro allongnge aurat, nonroi ulaweng, kalung, rante makalicu bu, potto. Iya pergelangangnge aurat to, jaji makalicu bu to. Anting, maladde pa, doccili. Ne doccili kan aurat. Jaji de tu gapi tau ulawenna makkunrai kecuali okko limanna. Apa iya tona okko lima mabbicara. Nasaba iya tu ampai ciccingnge matanra tu, ya kokki anak lima monro, orang tidak ada suaminya. Manessa tu. Tau mapaccing. Bettuanganna ko meko lo lattuki cocok, nasaba de topa gaga taroi. Okke anak limanna monro. Ya kokko iya jari manisna tau engka lakkainna, aja muganggui. Itu, nappa nasampe ro mata, nasaba engka na lakkainna. De na napakacai-cai. Iya tosi kokko ipajjalloe itu sudah dihitbah, bettuanganna engka na tau taroi, de pa napura botting. Iya kokko datu limanna janda. Magani. Itu kan mappalette cicing. Tappang kana geteng. Iya. Mega tu tau de napahangi, Pak. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro mata ni limanna makkunrai, iya nissengi. Makkeda, "Oh, tau engka na lakkainna iye, depa gaga iye, tau engka na taro iye, tau e janda iye." Tappa nisseng. Iyo bu makkokko makkunrai napasangi mana limanna, onro tona makkeda janda gaji, awe gaji. Na manessa. Tapahani kah? Iya. Jadi itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Jadi ada kalimat-kalimat itu memang dalam agama ini penting kita pahami. Jadi kaidah-kaidah, tapakanjaki aja na mega ladde, iyaro ulawengnge ke pesantrenna gurutta. Iya. Pesantrenna gurutta. De tu gaga, Pak, engka tanata mappulo hetto. 5 hetto de tu gaga yappunnai. Titipang maneng, iya ko mateki, yang anak yang kita tinggalkan mancaji ahli waris sesenna, lette lokku iro. Engka gai lolongeng? Belum tentu. Iya ko mappangewangi, idi calla laleng kubur. Idi calla laleng kubur. Engka tanata 10 hetto, engka tanata 3 hetto, engka tanata 5 hetto. De tu tappunnai. Kega wettu tappunnai tanata? Narekko engka tanata ko tu tawakkapa, kenapa itu tappunnai? Nasaba dena tu kemmalai. Anakta tidak mengambil. Dan inilah yang tidak terjadi di Sidrap, Pak. Mega tau dena mawakkapa. Seandainya tau mappahang, tau matoatta riolo mappahang, dena matanre sikolana, tapi matanre pahanna. Engka yaseng wawa to mate, biasa tangkalinga. Ayaseng wawa to mate. Ayaseng wawa to mate, ko biasa tangkalinga aga yaseng. Yasengnge wawa to mate, nabawa tau matewe. Iya ko anu nabawa tau matewe, aja talai. Iwakkapakengngi narekko matei, apa anunna. Iyo pui di, makkeda nigi-nigi monrongi iya malai. Tania wawa to mate, senne tu tawa to mate. Tapahani? Nasengi tawa pajjampang, nasaba tau cecce na jampangi. Iya riasengnge wawa to mate, nabbagiang mana waramparanna, tapi nappappunnaini. Depa nabbagiangngi, napodammi, iyana iko punna, iyana iko punna, engka warisang, warisang matu ya, Pak, tania pa warisang makkokkoe, nasaba tuo mopa. Iya ko pole mate-mateku baja sangadie, nappai muala iya he. Iyana riaseng wasiat. Ketika dia meninggal, maka dia menjadi warisan. Iya kongka gaga de nabbagiangngi ciddi 1 petak ka atau 1 hektar, iyana riaseng wawa to mate, apa makkeda anukku iyanae. Iya ko matei, aja lalo tabalu, aja tabaga iyaro, aja to talai. Assele'na taniakangngi sininna untuk almarhum almarhumah. Iyano riaseng wawa to mate. Iya. Itu, mega tau salah paham ko tu. Apa magai, Pak? Macca mappikkiri to matoa riolo. Nasawe loanna gaga wakkibua he, makkabekka ka engka galung, engka dara, engka bola wakkibua. Mega kasi agaga wacinnai wanre de welliwi. Nasaba magai, mappasipulu dika nengka maka makohe. Tapi iya ko mate ka na de tu gaga mualengnga, sapuri pala ka tu de ga wappunnai. Maka mesti mate ka, mesti engka tawaku. Iyanatu na de na bagaimanangngi. Iya ko mabbagaimanaki, Bu, aja ta bagaimanangngi. Aja talengngi anakta tawana mati, tawana mati, tawana mati, nappa makkeda leppa na iya. Dia ta leppa, nappa dia liwa sessana tu. Apa okkoni kiburu e, de na gaga tau ko, de na ga pakiringa, de ga lolongang. Iya ko tu tuo mopa, wedding mopi makkareso makkamala. Tapi iya ko to ko kiburu e de gaga. Iyanatu nakkeda kene, iyalengngi kesempatan tau matewe rewe, ciddi mi lau, aga, melo mi rewe massidekkangngi waramparanna. Apa de gaga nalolongang. Wale banni contoh, pada ko engka tau lao Makkah. Laowi Makkah, nalettu Jakarta. Melo matteru de nacocok, melo rewe de to nacocok, nacappu dina. Naite siaga perongkosan. Butuh di 50 juta, nappa wedding to salama. Naite amala'na ko laleng kuburu, depa baja genna. Naite ni kotak-kotak amalna depa nagenna. Dosana maka ega, mabela mopi allalengengngi, paccalla maka ega. Agana, tajengngi amala pole. Ke pole kenro, pole ko anakna. To maupa moko maccamui anak, namaka ega nana takkalupa. Ipassikola lo Juppandang, iyami natalipoko cappui dina. Tegere. Lakkai, ai de, baine. Udah memang ni, Pak. Masa ge ko matei baineta, matei lakkaita. Pak, lega, Pak, ningerramuki tu. Saya selalu mengatakan, bikin tissangi maga sijakna nalupai kita ko to mate. Na degaga tau lino tajampang. Biasa tu ko engka tau mate makkeda peringatan 40 harinya, weh, 40 ni rupiah essona matena, napa mo sedding? Kenapa? Karena kita tidak pikirkan. Iya, itu kuncinya. Jadi tataroangengngi wakkapa aleta. Ya ko engka tanata, bu, engka galutta, engka bolata. Ya pe ko makkeda iyaro tanaku de nasiaga, assele'na tapatama ko nangka mabbangung masigi te, tausahakangngi nangka koro alliki semmeng. Semmengngi je telli. Apa manessa maddekke ko semmeng, apa iya ko dimi tapatama nallengngi te kota panitia e 40 messona nacappu. Rapa-rapa tuli minum-minum te kota manre beppa di masigi napake. Iya. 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 Iyo poko semmeng, de mungkin nanre panitia e tette napaddekke tu. Iya. Upoda memang ni usahakangngi mabbangun te ku pesantren e, pesantren na gurutta e. Anak-anak di situ menghafal. Maka, maga appalanna, iyanatu de gaccau ega appalanna tau mabbangungnge, nasaba appalanna guru e mappagguru, appalanna nana e magguru, ipasipulung dua-duanya, kemudian tidak dikurangi, tapi diberikan pahala yang sama kepada orang yang membangun. Nasaba de na mungkin engka guru, de to na mungkin engka anak sikola ko dega sikola. Iyatu ampai matanre, natu ampai tau mabbangung masigi, ijanci bola ko suruga. Iya. Itu ampai ko engka masigi bangun, langsungki massumbang. Namo sisa mi semmeng, engka na bolata tu ko suruga. Namo de tassempajang, de to bia tu tatama. Iya. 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 Kan makkedami Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Di dalam hadis yang mengatakan, "Banallahu kamisli," dibangunkan rumah yang sama. Iya, jadi ko masigi maballo takkibua okko lino, napaballoi to bolata Puang Allah Ta'ala ko suri monri. Iya, ko masigi. Tapi jaminan to, makkeda Nabitta ibangunga bola. Jadi engka onrong ko suruga. Namo de tassempajang. Engka to bolata, ko bola mo. Iyami ko meki tama, sempajang laloi. Tapi ko engka tau rajin massempajang, de nengka nassumbang, iyanatu tau tama de ga nonroi. Itu keren. Idi mani, ame tapi kau. Meki ga punna bola de tatama, ya sumbang bani aja tassempajang. Ya ko meki tama de ga tonroi, tassempajang bawang ni aja tassumbang. Negere. Bettuanganna ada tempatnya tapi tidak ada tempat khusus. Makkeda we de apa gaga wadia massumbang, engka pesanna Nabitta. Baca qul huwallahu wekka 10 ko elei. Pura massempajang subuh tabaca qul huwallahu 10, ibangungangngi istana ki lalenna suruga. Iya ko de mo patulle makkeda, namo ero qul huwallahu 10, Ustaz, maka to seddi maderri sisele-sele ku bacai. Engka mopa. Aga, dega bacana iya. De na to mabbaca. Iya ko engka masalah na idi cocok, tapi mammekkoki nasaba to cia mappangewang. Biasa engka tau makkoro to? Makkeda manessa je iya tuju, tapi ai mancaji sussa mi matu ko to mette makkobanni. Iyanatu tau ibangungang istana ki lalenna suruga. Tau mammekkoe nasaba cie sisala. Yopu idi kapang nasa namo sala ka ko mewa moa. Sibalikeng. Nasa majato je ko dewewa. Namo sala ka ko mewa moa. Tari to mewa-ewa. Tau kunru ya tu. Iya. Tapahani, Bu, ah? Jadi, tania to ya sitongenna tau sabbara, Bu, tania. Apa itu ya ko to makkeda tau sabbara. Tania to, iya tau makkero, tau mappahang. Iya, makkeda iya ko mette ka mancaji sussami, lebih ni mammekkoi supaya aja nancaji sussa. Manessa iya tuju tapi aja to mappangewang. Akan dibangunkan istana dan juga kalbunya dilembutkan. Apa itu tau magalae mappangewang, namo pakala, tette tui masalah, nasaba makeddo atinna. Iya. Aja takkeda ikala pitai napa de, namo pakala, maka tette maka matojo ati. Iya nengka tau cede-cede mappangewasi, cede-cede mappangewasi, ai, namo tuju. Iyanatu namega tau panrita mammakkobami kongka, na pakkobani ro aja namani. Nah. Biasa ji makkoro di, engka tau male motoro tai pakkobani ro aja namani. Makkobani. Iya. Mabbaine lakkai tai pakkobani ro aja namani. Ede? Tapi de nullei. Tania iyaro namassu, yang namassu itu ketika ada masalah-masalah yang kita hadapi. Itu mappangewa bali bolata. Manessa manu'na maccarepa-repa, manessa ana'na maddempa maga, kada aja banna mappancis masalah bang. Iya. Makanya ko mabbali bola ki aja matanre ladda pala. Kanja bali bola mako ko dena. Iya, buakkai bali bolata ko ne ita moto ko buang. Ko makai tanre pala aga melo. Iya, nanre api bola ki kameno la tettama. Iya, apa iya moto mewaiki bali bolata. Aja mota manu ladda pa. Kongka anggota dewan, anggota keluargata, pejabat, iya, aja mota maladda man. Iya, nasaba iya tu pejabat e, de to nengka uruntu kepala dinas maddi oto mate. Iya. De to nengka uruntu anggota dewan lao maddi oto mate makkea kalebong. Lao mi maccurita ko tu. Maccurita politik. Iya mo tindo upa, ambo upa toli mewaiki dega. To? Iya. Ngajak mo. Iya mo tu bali bolata toli madari mappangewa maga, iya mo tu matu mewaiki ko to mate. Apa namo maga jagona te degaga mulle bawa alena sendiri loki bure lagi ule mato. Iya. Niga makke kalebbo, niga mana tau manu mabiasa mo tu kasi jami jama-jamang iya tu. Aja jaji mo tabangga ladda ko engka keluarga ta kepala dinas kala aja mo. Iya. Dan syukur muki ko mate nangka hadir. Iya. Itu kuncinya. Makanya ya mo tu tau biasa, biasa-biasakan hidup. Aja mo na to maladda mabangka. Sebagai je mi bangga ka, Pak Bu. Na WC mi je tu mappamula ulu lettu aje we to. Apa ulu engka tainna, katombe. No ilo ko tai doccili, lo su ko tai mata, no ilo ko tai inga, mataru la yawa tai isi, lo ko tai kalepa, no si tai posi, tai memang ni yawa. No, dega aga tu WC mi. Aga mi banggakan. No? Iya. Tenang namai gare. Nappa di ko mate te, aganna me yala degaga, Pak. Iya ko gajah mate, meninggalkan gading, engka mopa gadinna wedding itaro. Burung cendrawasih mate, wedding mopa yakkibua patung. Iya ko tau, agana meta taro, meki taro isinna. Agana meta taro. De gaga. De sisa gaga wedding yala. Fotona mani bang itaro ko engka tau mate, Pak. Onro dena gaga, angka ta ko mate. Jaji aja mota bangga ladda. Macantik magai, paling apa 30, 40 mi taung, iyana napi ni 50 taung namo pe ko bateta mabbadda atau lima kapuru to. Dega. Iya. Itu kuncinya. Jadi jangan membanggakan diri. Pakanjaki ni amalata. Iya tu, perjalanannya dena mabela. Dena mabela. Pura janjiang ke olona Puang Allah Taala. Aja nentu lo jokka-jokka solle-solle tomatoa nappa ni pede magaya. Iya. Tapi aja tosi tancaji tomatoa. Apa sana aja lo? Asa gurutta kaliddong. Aja, tetap menjaga diri, membersihkan diri demi ibadah kepada Allah. Iyaro pakeangngi ko to melo massempajang yalai makanja, Bu, aja na pakeang masalah. Pak mega to tu makkunrai, mepi malleppa tenappa lo melli waju-waju. Sigilingengngi, iya ko mettama puasa na tolo melli waju baru ni pake massempajang tarawe, ipake mappuasa, ipake massempajang okko ramalang. Aja na mepi malleppa tenappa lo melli. Memi pake malleppa, sisami napake. Massempajang sunna tomi. Sali sapa maka soli, tattareppa juta. Kenri nasuro ko Surabaya. Sali sapa maggoro-goro, menre ulu'na padang tene kedo-kedo makko, de to ga gunana. Iye. Iye. Aja na makkero, Bu, sali sapa biasa mo. Iya mani, iya ko malleppai sali sapa baru. Ko massempajang parellu ro kaddikangnge napake. Engka to sali sapa pada mi rajanna Pak Jaguru. Luttu-luttu ko niriangi. Iya. De'to gaga koe. Awe. Iya makanja tapake massempajang parellu. Iyaro tapake lao mattarawe. Aja na iyaro tataja makkeda mepi lao malleppa te nappaki melli waju baru. Iya ko metta maramalang. Iya. Tajami galeta tadapi malleppa. Jadi, makanya 5 menit. Ini kuncinya. Pasang ya, yang kayak mau pasal sapa, nah, de' namarigaga. Pak mega toje itu to sali sapa baruna na Pak Biri na pero kaddikang itu lina pake. Iya, de' to ka kodi? Nah, de' ka de' nakko. Iya. Kemudian yang terakhir saya wasiatkan, maka daka ona usahakan inang kawakapata supaya engka tapunnai. Aja na wija-wijatta, aja na lakketa terrenung. Aja. Usahakan ina idi engka metto punna. Kalau ada wasiat, itu tuh penting. Wasiat memang nih. Saya punya orang tua itu, bapak saya itu 1 minggu sebelum meninggal dia sudah punya wasiat. Nah, poda memang anak patudang-tudang nggak makkeda, dan saya masih rekam. Nak, engka tu galung okkoe, bagi dua, tak bagi dua tu, iya pak sibawa iye, iya dia mutu punna. Iya koewe, iya punna. Iyaro koero, iko punna iyaro. Iya bolaewe, iya punna. Jadi, ko pole mate-mateku engka tu siddi galukuna, de' tu ubage iyaro. Mate kammaka na degaga mongkosokang abbalu iyaro. Iyaro napauro. Mate kammaka na degaga mongkosokang abbalu iyaro. Tapi iya ko engka mo, taroni iyaro iya mappunnaiwi. Makanya engka galunna tomatoa koe, nasaba de' umelo makkeda iya mappunnaiwi, lawakkalengi. Taung-taung, siselleki mumai massilessureng. Pammulangnge jo mumai galu berikutna adikna si, pammula berikutna adikna si. Tapi bagianmu namala, sesanna patama maneng ko masigi. Jadi tetap jalan. Iya ko yumai ro galungnge assele'na, balani tawamu, untuk bagianna tomatoa, iyanatu patamangi masigi supaya engka tawana matteru. Iyana riaseng wawa to mate. Iyo, pidi nasiya monro ku iya na mate, tabaku ro galungnge. Iyana tiaseng indo ceceng. Paham ya? Dan wasiat juga itu penting, Pak. Ya, ko engka wasiat, jangan langgar itu. Aja talanggar. Iya. Tapi jarang tu tau mappunnai wasiat, jarang. Jarang, Pak. Tau mappahang tongeng iya tu mappunnai wasiat. Ko engka wasiat noki, engka wasiat maga tau mappahang. Iya. Apa mega makkokko apa masalah? Banyak masalah. Nasaba iya tiasengnge ati maderri siselle-selle tama, sumu tama. Apalagi ko magala to di makkebbi bainewe, ini na cedde bapak, ini cedde bapak. Engka makko tu. Ati bato bainena, lakkaina magala makkebbi, anu cedde masa iko makkoro masa, oh, itu yang jadi masalah. Iya. Iya. Jadi upasengngi, tapi ya degaga anakna, pakanjaki memang warang paratta. Pak makatoje tu ega tau manang masekke. Ya. Mega tu tau manang masekke, jadi tau manangnge tu ko mate, nallage te. Maka tu ega tappa mega tu anure. Iyana tau mana wattuna madisi matu kurang anurena. Iyana mega duina, tappa mega anurena. Iyana mate tappa kemanang anurena mubba. Makotiha. Engkana dua tellu ya uruntu, Pak. Makanya di tau manangnge tapakanjaki memang. Akkibuaki wasiat. Supaya engka tappunnai selamanya. Iya. Iya, iya, masa dia ko mate de gaga, Pak. Idi lagi tu makkohe. Ya, upanderri tu pau makkeda masa gi ko mate, na mabbaine lakkaitta. Mabbaine. Na tuoki lagi na melo mabbaine apalagi ko mate. Ya ko de tamateppa tatanaini, rewaki patudang-tudang, ko mejangnge tapatudangi, tapasulekkai, nappa tatanai. Pak, kira-kira mabbaineki ko mate? Palingan makkedami, "Taromui rita." Kan itu jawabanna. Makkunrai makko to. Iya na mate lakkai na kinri melo lo de na mabbai na malakkai. Terrimo tu tellungesso patangngesso. Iya, iya ko ganna ni 40 essona makkibuani status. 40 hari bapaknya sudah pergi. Wih. Tidak terasa katanya terlalu cepat. Wih. Iya nengka na duda makkomeng kada sabar sai, makkedani makasih anjo. Lo podani mani. Iya. Penting itu, Pak Bu. Aga yappunnai, aga ibawa, genna moga malakta, de bajang, allalengengngi mabela mopa. Itu kuncinya. Akibuaki amal jariah, cicengi jama, na engkaki malolongeng pahala selamanya. Iya ko sempajangnge ko to mate, de namuki tatamba. Iya ko haji dan umrah ko to mate de' namungkin tattamba. Tongengi matanre appalanna pada saat dikerjakan, tapi tidak akan pernah bertambah. Tapi ketika membuat amal jariah, mateki de' napaja lari appalanna. Iyanatu tau maupe. Mateni natoli engka mopa pahalana lari. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Macawe yattamai uleng Ramalang to, engka dua wasiat walengi. Ini penutup, dua wasiat. Nomor siddi, paccingi meloe mappuasa. Niga iyaro? Idi. Dio sunna tobaki, assempajang sunna tobaki, pegaiwi salawat dan istighfar menjelang masuknya bulan Ramadan. Yang kedua, tapaccingi-paccingi tu tonroie, kega bolata, sessa-sessai sapparetta, sessa-sessai, pada kongka tamutta, tamu pole mabela, melo ijempu, naliwe, mario marennuki kongkai pole. Na iya tu Ramalang tamu, melo iyengka papolei, tapakanjaki. Namo kasoro'e iyaro gae, aja mo tatolai kaderata, aja mo. Iya, iya moro tapake. Aja takkadai malusa toni wita lakkaikku metoni tolai. Aja. Iya moro. Gordengnge sessa-sessai, iya kongka sapparetta baru-baru, iyaro tapakkenna sebagai kegembiraan menjemput Ramadan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Man fariha bidukhuli Ramadan, faqad ahramul jasad." Termasuk iyatu mario, tennia iyatu mappatasangnge mappabbettu, tennia. Termasuk tau mario tu tau engkae passadiai. Kemudian annasuki tapegai-gaiwi supaya weddingngi mappabuka, supaya maega appala puasa talolongeng. Iya kokki masigi asetta engka yoki mappabuka satu malam, aja na iya merubah wenni tappabuka setiap malam. Cuma memang siwenni engka tanggung jawabta. Tapi selain itu tetap membawa buka puasa ke masjid. Namo ta 10 mi beppa, ta 5 mi beppa. Mabbarakka loppo tu narekko nanre tauwe beppata di bulan Ramadan. Itu kuncinya. Aja tamasekke, idi bang makkibua, iya, untuk aleta mi bawang. Iya. Napahani bua? Iya, alhamdulillah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tabarakallah. Masya Allah, itulah tadi ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., MA. Ada banyak ilmu yang terkandung di dalamnya, ada banyak hikmah yang insya Allah bisa kita petik, dan ada banyak amalan yang semoga bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua, khususnya kepada diri saya dan keluarga. Jangan lupa like dan bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita, pada kerabat kita, ataupun di media sosial kita semua. Semoga kita bisa mendapatkan percikan amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan berupa ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapa pun yang menyaksikannya. Mohon maaf bila ada salah kata, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.